Koktisal phungni jora Mahalaya berainairokno helmet kwrwi bike chaloknai, license kwrwi bike chaloknairokno Baijalbari thanani naimwthang bodolo romwi tubukha. Total 13 ta hai bike romjakha. Baijalbari thanani OC Jugal Tripura saka, bike ni document joto thik tongkhe phiyogwi horjaknai hwnwi. Tai bike modification khaijak rokno bo romkha. Nai naidi chini North East TV ni mangpili o. আরে ডোমিনোস বাইক এখানে একটা, এখানে একটা রাখো। Ta, tamni bagwi bike thana o tubujakha? Tini to Mahalaya, Mahalaya ni dino bui phungo lama lama himo. Aboni bagwino miya o chini district SP sir no meeting khaikha. Meeting o sakha je tini phungo kuno karonwi jani jani thana area o kuno abotwi accident wngya twi kaham khe naikolna bagwi chwngno miya o meeting o sakha. Bini pore bo chwng je chini je sub division o je OC tongnai rokno sakha, staff je nangmani nahardi hinwi chwngno, chwng je staff nangmani chwngno rikha. Aboni bagwino chwng tini phung aisiri siri 4ta ni simi no ani oro je staff tongmani chwng abono lama lama deploy khaikha. Deploy khaima pore chwng nukjakha oro kwbangma chwrairok helmet sara, driving license sara, bike awas khaiwi kwbangma phung pha chalokha. Aboni bagwino chwng uansukha je borokno chwng atkina nangnai, atkiya hwnkha hwnkhe je kuno gotona wngmano. Aboni bagwino chwng je helmet kwrwi rokno, je borokni document kwrwi rokno chwng atkiwi thanao dai tongkha. Chwng tabok abono ulo borokni document rok cherwi naijaknai, naiwi jotono thik tongkha hwnkhe chwng borokno ulo sarokjaknai, 10ta ni pore chwng saroknai hinwi uansuk tongo. Abono tini chini mission, aboni bagwi chwng total teibo tongmani chwrairok khar thangbaikha, romaliya, 13ta bike apatot chwng atkewi mankha tini. Harangwi tei kagoj document khe risajaknai, challan rok. Document, jara document kwrwi rok MV Act o chwng borokno fine khlainai.